Minta nasihat bagi orang yang selalu meninggalkan mengambil ringan tentang salat. Man taraka salata muta'ammidan, siapa yang meninggalkan salat secara sengaja, faqad kafara jihara, maka kafirlah dia secara nyata. Dua, la kafarata laha illa dzalik, salat tak boleh ditebus dengan haji, salat tak boleh ditebus dengan zikir. La kafarata laha, tak ada yang dapat membayar salat kecuali salat itu sendiri. Mazhab 4 sepakat, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, salat yang lama-lama dulu wajib diqadha, wajib diganti. Lepas salat zuhur, qadha zuhur. Usolli fardhu zuhri 4 raka'atin qadha'an. Oh, Ustaz Somad tadi qadha lah. Itu jamak qasar sebab nak musafir. 3, bahwa orang yang meninggalkan salat menghancurkan agama. Nanti bila tuan-puan sampai ke Raudah, tempat mihrab Nabi sujud, tengok di tiang sebelah kiri ada tulisan As-salatu imaduddin, salat tiang agama. Kenapa masjid megah, mewah, cantik kita boleh ada di dalam? Kerana ada tiang yang kuat. Kalau ma'uzubillah tiang ni iman, tiang adalah salat, maka hancur salat sebab tiangnya lapuk. Maka Abu Bakar Siddiq ketika dia naik menjadi khalifah, apa khutbah dia? Qumu ila salatikum yarhamkumullah, tegakkan salat, rahmat Allah turun. Nabi sebelum meninggal apa pesan dia? As-salah, as-salah. Sejalan antara pesan Nabi dengan pesan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, salat, salat. Jangan terima menantu yang tak sembahyang. Yang sudah diterima, apa boleh buat? Ajak-ajak ajalah sembahyang. Kerana dia akan menjadi imam, akan menjadi pemimpin, akan menjadi panutan, akan menjadi contoh suri tauladan. Semuanya diberikan rahmat dan keberkatan dari Allah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita semuanya diberikan rahmat dan keberkatan dari Allah. Amin ya rabbal alamin. Apa hukum menyokong pasukan bola sepak Manchester United yang lambangnya ada setan? Tanduk setan. Apakah setan itu bertanduk? Ya, maka dalam hadis ada disebut dengan qarnai syaitan. Qarn tanduk, qarnai dua tanduk setan. Bila waktu dua tanduk setan, maka kita tak boleh solat. Haram solat waktu dua tanduk setan. Bila itu? Ini bumi. Manakala matahari naik, maka itu disebut dengan dua tanduk setan. Waktu matahari naik haram solat, kerana waktu itu dipakai oleh orang kafir musyrik jahiliyah untuk menyembah berhala Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Ini matahari naik, matahari bulat, datanglah setan menghampiri. Ini matahari, maka disebut dia dengan qarnai syaitan. Kalau menyamai waktunya saja haram, menyerupai waktunya saja haram, apalagi memakai gambarnya, memakai simbolnya. Man tashabbaha biqaumin, siapa yang menyerupai suatu kaum, fahuwa minhum, maka dia bagian dari kaum itu. Yang paling menyakitkan adalah wa husyira ma'ahum yaumal qiyamah, dia akan dibangkitkan nanti pada hari kiamat. Na'udzubillah. Dulu ada baju Liverpool yang ada lambang minuman arak. Kita minum tea aja lah. Susah. Nabi melarang menggunakan al-hantami, menggunakan dubah. Kenapa dilarang menggunakan itu? Kerana ini adalah tempat khamar pada zaman jahiliyah. Diambil labu, orang Brunei sebut labu juga. Labu, buah labu, isinya dikeruk,
kemudian dijemur di panas matahari, kemudian setelah kering dituang khamar ke dalam. Itu yang dipakai drunken master, yang bentuk lab. Haram mengisi itu dengan air, tak boleh. Kenapa? Karena menyerupai. Kerana bila saya pakailah labu itu, letakkan di bilik tamu. Tamu datang ke rumah, dia tengok, oh, Ustaz Somad ceramah, patutlah dia berapi-api, rupa dia minum khamar juga. Tasyabuh, menyerupai. Apalagi ini, ada yang lambang. Oleh sebab itu berhati-hati dengan lambang. Saya pergi ke Port Said. Port Said, pelabuhan di Mesir, murah membeli barang-barang sebab tak ada cukai. Saya belilah topi satu. Oh, kemana-mana saya pakai. Orang heran. Oh, cantik ya, cantik. Pergi saya ke masjid di Mahallah Kubra di Mesir. Sampai di situ dipanggil. Ada seorang solat syekh di masjid, dia panggil. Indonesia, tahan. Saya pun datang. Dia nak tengok, cantik topi awak, kep awak cantik ya. Saya tengok, oh cantik. Dia koyak. Saya pun tengah, apa dia? Kenapa awak koyak punya saya? Haram kata dia. Sebab di sini ada simbol-simbol yang merusakkan keimanan. Sampai mati saya ingat. Sebab saya sayang betul dengan topi. InsyaAllah. Begitulah mereka amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi saya tak beranilah buat macam tu. Tak berani. Ada anak muda sini, koyak. Dia minta ganti. Tapi saya pernah mengalami begitu amar ma'ruf nahi mungkar. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya pernah tak sampai membayar 5 hari puasa. Jadi sekarang bagaimana saya harus membayar puasa saya yang tinggal? Siapa yang puasa 6 hari di bulan Syawal, puasa qada dia, nawaitu sauma ghadin qadaan. Aku puasa esok hari mengqada. Qada mengganti yang hilang dulu. Di bulan Syawal dia puasa qada 6 hari. Automatically maka dia sudah dapat puasa 6 hari sunat di bulan Syawal. Begitu kata Imam Abu Zakaria Al-Ansari, dan dinukil oleh Syekh Atiyah Saqar dalam kitab Fatawa Al-Azhar. Nanti hari Isnin esok tak boleh puasa. Isnin tak boleh, Selasa, Rabu tak boleh, Khamis puasa. Niatnya qada. Nawaitu sauma ghadin qadaan. Aku niat esok puasa qada hari Khamis. Maka automatically dia dapat 2. Qada dia cash dia bayar, dan dapat pahala puasa Isnin. Oleh sebab itu hari Khamis, Isnin, Khamis, Isnin, Khamis, Isnin, dah habis 5 hari. Apa susah-susah? Elok kita puasa Khamis nanti untuk menghilangkan kolesterol kambing-kambing yang 3 hari. Apa hukum anak, maaf cakap, luar nikah dikategorikan anak yatimkah dia? Siapa yatim itu? Hadis riwayat Imam Abu Daud. Man mata abuhu wa lam yablughul hulm. Itu definisi yatim. Itu makna yatim. Siapa yatim itu? Mata abuhu, mati, meninggal dunia, wafat ayahnya, walam yablughul hulm, dan dia belum akil baligh. Mata, meninggal, bukan hilang. Hilang atau tak ada ayahnya, maka dia bukan yatim. Walam yablughul hulm, dan walam yablughul hulm, belum akil baligh. Itu definisi ulama. Dari mana mereka buat ini? Dari hadis. Hadis Sunan Abi Daud, la yutma ba'dal ihtilam. Tidak yatim lagi selepas ihtilam. Ihtilam, maaf cakap, mimpi akil balik. Pendapat kedua, pendapat Ibnu Abbas. Pendapat kedua, pendapat Ibnu Abbas. Anak yatim meninggal ayahnya, selepas akil balik tetap yatim walaupun tumbuh janggutnya. Selama dia susah, dia tetap yatim. Tapi pendapat kedua ni tak saya pakai, sebab boleh dipesongkan oleh orang. Nanti banyak orang berjanggut datang.
Awak nak minta apa? Saya ni yatim juga lagi. Oleh sebab itu maka kita pilih pendapat pertama. Adapun yang ini maka tidak. Bila nak bagi bantuan bukan sebab dia yatim tapi sebab dia fakir atau miskin. Apa beza fakir dengan miskin? Tak ada income, tak ada pemasukan, tak ada duit sama sekali. Fakir. Miskin ada tapi tak cukup keperluan. Miskin. Bila standar keperluan, berapa keperluan? $100, 500. Standar kita urf di negeri, suatu negeri, keperluan makan, pakaian kurang daripada standar itu, maka orang itu miskin. Makanya dalam surat Al-Kahfi orang punya kapal disebut miskin. Ammas safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahri. Adapun kapal-kapal itu punya orang miskin yang bekerja di laut. Macam mana orang miskin boleh punya kapal? Sebab keperluan dia tak cukup dengan amal perbuatan kerja dia. Wallahualam. Itulah yang dapat saya sampaikan. Bermula pukul 1, sekarang pukul 3 kurang 10. Hampir 2 jam kita bersama. Mudah-mudahan bernilai amal soleh, insyaAllah. Sama-sama kita berdoa. Banyak di masjid ni orang-orang yang lebih banyak amalnya, lebih baik, lebih ikhlas. Tapi saya diminta berdoa. Doa ni menembus pintu-pintu langit kerana amin yang mereka ucapkan. Kita bertawassul dengan mengucap Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.